I hope you people out there have heard of the Orange Revolution. Another great country has joined our never-ending quest for democracy in the free world. So this one is really an ode to the greatest of all greats, Victor Yushchenko. Thank you very much. It's a pleasure that you could come here to join us. So here we go. La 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 la